çimê yare ra bo. Mezela mi ser meberbo. Kêfê destê xo ra kero. Serê na kelam de rono. Kêfê destê xo ra kero. Serê na kelam de rono. Felek qusende beno. Aha to ra ez helîyo. Zerya to ra miradîyo. Xatirê mi bide ez mireno. Zerrê mi to ra heredîyo. Xatirê mi bide ez mireno. Felek qusê mi de vendo. Axwe to ra ez helîyo. Zeryan to ra miradîyo. Xatirê mi bide ez mireno. Zerrê mi to ra heredîyo. Xatirê mi bide ez mireno. Evet, bira başlayabiliriz. Senin güzel şeyin var bu akşam, güzel bir hikayen var Zazaca. Onu senden dinleyelim. Bekir bira düştü mü, dondu mu? Evet, bu akşam Bekir biranın yayını iyi çekmiyor. Umarım biraz da düzelir, yeniden gelir. Katılmaktan da biraz sorun yaşadı. Evet, bekliyoruz Bekir yoldaşı. Evet, Bekir biranın güzelce bir Zazaca hikayesi var. Özellikle onu dinlemek istiyoruz. Evet, ZTV bütün Zazaların ulusal televizyonudur. Herkesin görüşüne yer verir. Tarih, kültür, hikaye, sanat, her türlü çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Daha önce Koyaberz Ulusal Başkan tarafından Kormuşkan yayınımız yapılıyordu. Şimdi biraz rahatsız olduğu için o yayınımız şu anda değil ama Zazaca İstenekî Zazakî de güzel bir programdır. Tamamen Zaza dilinden, Bekir Usta tarafından haftada bir gün Zazaca hikayeler anlatılıyor. Evet, Bekir bira gelene kadar ben bir müzik, bir şey yapalım. Bir müzik dinleyelim. Belki arkadaşımız biraz da gelir. Evet, bu da Zülfü Selcan, dil bilimci Zülfü Selcan'ın türküsüdür. Zülfü Selcan aynı zamanda şairlik yapıyor, saz çalıyor, türkü söylüyor. Zülfü Selcan'ı hep birlikte dinliyoruz Bekir bira gelene kadar. Evet, bir Zülfü Selcan'ın tabii türküsünü dinliyoruz şu anda. Mazra Zilha o hêgayî kavirê kur bîyê vilayî. Mazra Zilha o hêgayî kavirê kur bîyê vilayî. Layê pontunê ma vişayî, tokê zonunê ma şikayî. Layê pontunê ma vişayî, tokê zonunê ma şikayî. Selcan o zaman Kültür Dairesi'nde çalışıyordu. Onların da önemli sorumluluğunu üstlenmişti. Ama Evet, Bekir, birazdan gene aynı linkten girebilirsin. Evet, Bekir hocam, Hocam, birazcık yukarı çık biraz. Evet. Bu akşam biraz sıkıntı var senin orada internetten. Seni anlıyorum. Ha, hocam, bir de bu yazılar İngilizce çıkıyor. Eskide Türkçe çıkıyordu. Evet, bir yanlışlık var. İşte ayarlardan değişmeler olmuş sizin oradaki ayarlardan. Neyse, bu şekilde biz seninle başlayalım. Zazaca hikayeni dinleyelim. Dur hocam, yerine geçeyim ben, yerim var. Evet. Bu akşam biraz sıkıntılıdır. Seyirciler kusura bakmasınlar. Evet, Bekir Hoca Zazaki dilinden hikayeler konusunda usta bir kardeşimizdir. Uzun zamandan beri bizimle birlikte Zazaca hikayeler anlatıyor. YouTube'dan da çok sayıda videoları vardır. Evet. Başlayalım hocam. Başlayalım, evet. Ez ewta ra ez vana ki şandê şima baş bo, Zaza TV rê vana serê şima weş bo, şewa şima baş bo. Ay mêrdimê ki Zaza TV di xeftênî zî hemînan vana rayirê şima baş bo, şima serkewtiş şima rê wazena. Ez ewta ra yew estanik vana, estanik öz ve öz sera se ê Zazayan a, welatê Zazayan bîyo. Mersela ja zî vanî, mersela keyneka çaresera ya vanî, vano aqil serî ra û aqil serana nîyo. Vanî zemanê verê de welatê Zazayan de yew padîşah beno. Eno padîşah zî zaf aqilî û zaf cîr o. Yew wezîrê jê zî beno. Wezîrê jê zaf geveze o. Mêrdimêk meymanêk yenî saraya jê, yenî koşka jê, în qalî kenî se, wezîr zî dekono man, sankî ay gure wezîrî kerdo, wezîr sankî wêra ra o, ay wezîr în vindarneno o qalî keno. Yanî ma vanî kam de kera berz kenî wezîr bindo. Enî qalî rojê şonî paşa rî, paşa zaf eciz beno. Veyndano vano wezîrêm, vano a, vano bew mi ra bon, misafirê, meymanê ma yenî, vano ti în eciz kenî, ti în nêverdanî în qalî bikî. Qala ki în kena ti dekonî beytar, ti qalî kenî. Vano madem ki ti zaf aqilî, ti zaf cîrî, vano ez hîrê hebî vatişan to ra wazena. Vano eno hîrê hebî vatişan eger ti bizanbî se, dêmekî ti heme gure zanî. Feqet enî hîrê hebî vatişan ti nêzanbî se ez tu ya, ez serê to dara kena. Vano padîşahî, Allah emro derg bido to, vano vaci. Vano hîrê hebî nê, wazena 10 heba vaj, wa zoran zî vaj. Eno vano ney ney, ez zoran zî nêvana, ez hîrê heban vana. Vano wexto to enî cewabî day, dêmekî ti aqilî, ay qalê kenî pêro anay. Feqet eger ti nêdîs, eka ra veynda celatî dana, celat yeno serê to dara keno. Vano vaj. Vano wezîrêm, vano a, vano dinya de çîyo şîrîn çi yo? Yew. Vano ê diyîna, vano ay ki ganî û quwet û quwetê çî zaf o. Ê dîna. Vano ê hîrina zî, vano ay ki boy bido, boya jê ana vila bo. Vano boya jê zaf weş bo, vano hîrina ay çî yo. Ey wezîr dişmîş beno, dişmîş beno, nêzano. Vano bo mi ra bo padîşah, vano wezîrêm, vano şo bigêr, vano ti kura gêrenî bigêr. Vano bonder bi bê, to rî hewt rocî, hewt şewî misade dana. Eger hewt rocî, hewt şewî ra pey ti nêrî enî qalanê mi, ez serê to dara kena. Ey wezîr xwu şaş keno, vano ez eyna nêzana. Ne xatir gedanê xwu ra wazeno, ne xeber dano jîn, ustora xwu wenîşeno, welatê hera padîşahî terk keno. Gêreno manê şaristanan, sûkan, dewan, zinaran, royan de gêreno. Kamî veyneno vano ez bextê şima kewta, ez wezîr a, ez wezîrê filan qiralî ya, vano enî hîrê hebî qalî mi ra vatî, vano ez nêzana cewabê jîn bida. Ey kamî ra vano yew nêzano. Ey rocê rocê jê tayek manen yew koro vêreno, hewnêno ki yew şiwane wêrawo. Şono vano selamu aleykum, aleykum selam. Vano şiwane, vano hîrê hebî, vano qalê mi estî, vano ti nêzanî ecêba. Vano dato vaj, de ez hela boynîya. Vano dinya de çi şîrîn o? Dinya de ay ki ganî û çi quwetlî yo? Dinya de boya çî weş a, rewana vila bena. Eno vano wella, vano ez eyna nêzana, vano qarşî dew de, vano yew dew wêra ya, vano yew alîm wêra do. Vano ay alîm zî Yahudî yo vano. Zaf meşhur yew alîm o vano. Vano ti şo wêra, vano belkî o to rê çî vajo. Ay ziman zî mesela zemanê Hezretî Musa yo. Ay ziman zî heq dîn Yahudilix bî. Eno şono ha ewta, ha wêra, ha ewta, şono aw dew, vano kê alîmî kin kuraw, vanî filan ca do. Şono dano berê jê ro, alîm ewnên yew merdim ame zere, vano ti çiman ser amey, vano ti meyman î, ti meymanê Homayî, çimanê mi ser. Ey ma zazayan zî ma heta nonê yewî nêdî, ma awka jê nêdî, ma çaya jê nêdî, ma mirazê jê nêpersenî. Eno alîm nonê jê, awka jê, çaya jê dano û vano to nonê xwu we. De vano vaje mirazê to çi yo? Eno vano, vano alîm beg, vano mi, vano ez wezîr a, wezîrê filan qiralî ya. Vano eno hîrê vatişî mi ra vato. Vato ti nêerê serê to dara kena. Vano vaj. Vano yew mi ra va dinya de en şîrîn çi yo, ez çi yo? Ê diyînan zî va, va ay ki ganî en quwetlî çi yo? Va ê hîrina zî mi ra vato en boya weşa ki zaf vila bo, a boy çi ya? Ey alim kîtabanê xo roneno, tira hewnêno, peran qelbneno, sayfan qelbneno, nêza se keno, erq dano, vano wella qusur monî, vana nêzano. Ey vano ti nêzanî, hadê xatir bê to, vano ez şona zatan, vano zemanê mi zî tay mendo, vano ay zalim ko serê mi perno, vano zatan hadir hewt rojê mi qedîyayî. Rayîrî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, vano ez xwu rê verê şêre keye ra, gedanê xwu ra niha biwaza. Xatir biwaza, ez zatan şêre saray, vano ay zalim serê mi perneno. Şono gedanê xwu ti dano bero, şono zere, yew keyna jê zî esta çaresera ya. Keynek şona berî akena, vana bawo ti xeyr amey, vana qey eno çi halê to yo? Vana ti sûr bî, rî to sipî bîyo, vana yew, vana eno çi gure amo to serî ser? Ena vana ki eno vano ki, vano keynam, vano yew gurê mi zaf zor o. Vano ti gedaya wirdêka, vana ti enî gurana fehm nêkena. Vana bawo, vana ez gedaya, vana aqil serî ra o, vano serana nîyo. Vano vaji beg, ma gedê to yê, ma belkî bizanbî. Vano keynam, vano zaf zor o, vano ti nêzana. Vano keyna mi ra, keynek vana bawo vaji, vana Homa yew, ber hinzar o. Belkî ez bizanba. Ey eno geno ke keynek vana, vana bawo, vana ti veyşanê ver hanî kî merdî, vana hela nonê xo bor, vana derdê xo vaj. Eno vano, vano ez nêvana, vano keynam. Vano mi ra vano kî qral, vano se, vano dinya de en çîyo şîrîn çi yo? Ê dînan de vano en çîyo quwetlî bo, ganî çi yo? Vano hîrina mi ra vano kî en çîyo ki boy bido, boya jê weş bo, ana vila bo, çi yo? O vano ez nêzana. Keynek vana bawo nonê xo bor, ez zana ez to rê vana. Vano ti zana? Vano e. Ey lez û pez, lez û pez non weno, vano keyna mi no we. Vano bawo to no we? E. Vano bawo bo mi ra bo. Vano ti eno andik o andi serî, vano ti qiralî rê wezîrêk kenî. Vano to senî wa wezîrêk ke? Vano wezîr heqlî û ti neheqî. Keyna vano qey senî ez heqsiz a? Bawo vano enî zaf rehetî. Eka vano ti zana? Vano ez zana. Ey vano keyna mi hela vaj. Vano bew bawo, vano çîyo şîrîn, vano yew cenî yo, yew carmêd, eger pêrey helalê ser o bizewcî se, yewnan de raşt bî se, qala raşt yewnana vajî se, yewnanî doğrî bî se, gurêjin wexto raşt şêro se, vano aya şîrînê sewna çî çin o. En dinya şîrînê vano ay o. Vano keynam wella sankî ay wa. Vano ê dîna, vano çîyo ki ganî bo, quwet bo. Vano bawo, vano ay, vano ostoro nerîkî û begîr o vano. Eyro zî vano hema heta vano motoran virazenî, timofilan virazenî, trênan virazenî, vanî ser o nuştew begîr gücü, HP veya MP nuştew ser o. Vano dinya de ostorê nerî ra quwetlî çî çin o. Vano keynam sankî eno zî bi. He, vano ê dîna zî bawo, vano bo ewta de rind goşta. Vano ê dîna zî beytarê Dîcle û Firatî de vano. Wirdî royan de vano. Vano wêra melmeketê Zazayan o. Wêra de herra has û muxlus esta vano. Aya her mand vano eger yew xele fînî se, xele biramî se, aya her vano sûnî gübre nêwerdo. Aya pişkulê bizan, ê mêşna, ê devan, rêxa dewaran rey aya her qayte bîya. Vano aya her mand vano eger xele biramî se, ay xele biçînî se, bero ayre, ayre de bitahnî se, berî cenîk belawî se, destanê xo reyde bero bido tenûr o se, ay wirdêkê jê konî manê tenûr, boy danî vanê, aya boya jê şona hewt hebî dewa. Aya boy ra weşêr vano boy çin a. Çimkî vano aya her vano xasa muxlisa vano. Aya awk vano, awka vano, tay qewlî vanî, vanî Dîcle û Firat vanî cinet ra yeno. Ê a keynek zî awka aya roy werda, Zazaya awka aya roy werda, zaf aqilî ya. Awka aya royan şîfa ya. Ey vano keynam tamam. Ey vano bo bawo vano ti siba şo. Selam bider. Vano ê to ra persa va se. Ti vaj kî, ti ê ra vaj kî, vaj çîyo şîrîn, cenî û carmêd wexto pê rey bizewcî, yewnana hes bikî se, a ra şîrînê çî çin o. Ê dîna çîyo ki ganî û quwet o, vaci bergîr o. Ostoro nerîkî yo. Ay zî eyro bile motoran HP gücü rê vecenî. Ek to ra va bayk boy bido, ay zî beytarê Dîcle û Firatî de, aya herra qutsal de, hebok biramî se, ay heb ber û no tede bipewicî boya ay ya. Wexto to enî tira va, o ko to ra vajo se, enî kamî to ra va, tu bivatê ka ti verê vajî. Ti tira vaj kî vaj padîşay, to mi ra va şo bigêr kamî to ra va. Ez şîya gêra yew xeyrê xo mi ra va. O gilan to ra înan nêkeno. O to ra ko vajo ti nêvajî ez serê to dera kena. Wexto to ra ana va, ti raşt vaj. Vaj yew keynam esta 14 serraya keye da. Aya mi ra vato. Wexto ê to ra ana va, va bew, şêxî, axayî, begî, mîrê, lordî, dedeyî, ahan va bo enî Ekmengujî va şeytanî va. Va gêrenî yew cenîya aqila rind, yew cenîya baş gênî ke va gedê aqilî tira bikuyî. Va o ko to ra vajo se, vajo ti gera keyna xwu bidî mi. Wexto to ana to ra va, ti zî vaj padîşay, to ra başêr, to ra aqilêr çew çin o, ez dana to. Yalaniz vaj tira vaj yew şartê mi esto. Va şartê to çi yo? Vaj şartê mi qelendê xwu, qelendê keynek, keynek bazar kena. Ti tira pey payî bi mi verd. Vano tamam keyna. Ustora xo nîşeno, wezîr vera xo dano sara padîşay. Şono sara padîşay, eger padîşay celat hazir kerdo ke serê wezîr dara keno. Eno vano ti hamey? Vano e. Vano to ay qalê vatişêk minî vatî, to erdî? Eno vano, vano mi erdî, vano hadê lez vaj, nek vano serê to dara kena, vano o celat hazir o, vano perê jê zî day. Vano padîşayim, vano ti mi rê ma negêrenî, vano hela vinde, vano ez bonder bîya, ameya. Ey vano vaj bavêm, şartê min o yew çi bi? Vano şartê to yewin, vano e, vano şîrin. Çiyo şîrin, vano cenî û carmêrd, wexto ke helalê ser o bizewcî se, yewnan de rayştî bî se, aye ra şîrinêr vano çî çin o. Vano raşta, tam îsabetlî vano. Ê diyîna vano, çiyo ganî yo zaf qewet bû vano. Ay zî vano ustoro nerîkî yo vano. Eyro bîle vano ecnebî vano niha virazenî, motoran virazenî, trênan virazenî, tomofîlan virazenî, hepe gucî rê, begîr gucî rê virazenî. Vano dinya de ustoro nerîkî qewet o. Vano ê hîrina vano. Vano no, vano ê hîrina zî non o. Nono ke beytarê Dîcle û Firat aya herra qutsal de eger yew hebo xele biramî û berû ayre bitanî bigî berî keye, cenî bi destê xo rey belawo bido tenûro se, ay wirdêkê jê bekuy manê tenûr, boya ay şona hewt dewan, aya boy ra weşê çî çin o. Vano heme hîrê doğrî. Vano kamî to ra va? Vano padîşayim, vano to mi ra va şo bigêr, bonder bi bê. Vano ez şiya gêraya, bonder bîya mi guro ameya. Vano raştî vaj. Vano ti mi ra nêxelesênî. Vano vaj, kamî to ra vato se, vano raştî vaj. Vano padîşayim, Allah emro derg bido to, vano wela keye de çareseraya û keynam esta, aya mi ra vato. Keyna to to ra vato, e. He, vano verêna, vano keynê Zazayan, cenîyê Zazayan verêna aqilî. Eno aqil vano demek ya daw to, he, vano he. Ey vano bo mi ra bo. Vano emrê Allahî qewlê pêxemberî. Vano ez a keyna to cenîtê xo rê wazena, ti gerek bidî mi. Eno vano padîşayim, vano tamam, vano ez bida to. Vano ez bida to. Vano yalaniz, vano yew şartê ma esto, vano vatişê ma esto. Vano vatişê to çi yo? Vano vatişê mi, vano qelendê mi keyna xo bazar kena. Qelendê to keyna to bazar kena? E, vano wa bazar ku, çiman ser. Ey wexto wezîr vano e, padîşa emir keno, veynda delalan dano, dano delalî ro, vano îlan bidê, vano ma siba şonî kê nihay. Kê wezîrî ma şonî keyna jê wazenî. Ey veyn danî, danî, delalî dano çîro, veynda jê danî, veynda rûsipîyayan danî, pîlan danî, ay mêrdimêk, ay şaristanan de pîl o, vanî bêrê ma şonî xwazgulî, ma şonî kê wezîrî. To benî rayîrî ser nen şonî kê wezîrî. Şonî kê wezîrî, ey ronîştê banî pir benî, keynek zî yew sandalîyê xo gêna yena manê xwazgulîyan de roşena. Padîşa vano keynê vaj, vano qelendê to çi yo? Keynek vana bew padîşayim, vana ez yo ray vana. Vana wa pêro goşê xo bidî mi, ez ra dîna nêvana. Ez yo ray tena vana. Vana vaj. Vana padîşayim, vana ha, vana qelendê mi hîrê hebî beranî. 20 heb barandîla, 40 heb şêro, 50 heb luya, tilki yanî, luya. 70 heb, 60 heb ustora, 70 heb devew, 80 heb aqilmano, 90 heb zî hem aqilmano hem zî romano. Fikir wa romano. Enî xwazgunî pêro yewnana hewnênî vanê, eno çi ecêb o, çi gosirmet o. Padîşa, wezîrî vanê, heta eyro ma ne anawa qelendî yo, ma ne zanî. Ay ay ra hewnêno, ay ay ra hewnêno, padîşa vano ma fehm nêke, vano gilana vaj, keynek vana padîşayî, vana mi vato ez yoray vana. Vano ra dîna nêvana. Ey wezîr pî keynek dekeno arad vano keynam, vano rayna vaj, belkî veng nêşo jî. Gilana vana bo padîşayî, ez îdî rayna nêvana. Vana qelendê mi hîrê hebî beranî, 20 heb berandîl, 40 hebî şêrî, 50 hebî luyî, 50 hebî luyî, 60 heb ustorî, 70 heb deveyî, 80 heb aqilmanî, 90 heb zî roman ve nayî, aqilmanî. Vano wellahî ma enî gura nêzanîn. Her kes duşmîş beno, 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 xwendî wardenî şonî. Xwendî wardenî şonî kê padîşay, kê saray. Padîşa vano şêrê kê xo, vano bawa ma sekî. Roşeno, padîşa a rojî dişmîş beno, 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 vano mi ne anawa çî dîyo, ez ne zana û ne ez texmîn kena. Ey veynda nihay dano. Tekrar veynda wezîran dano, vano telana vacê delalî wa veyndî, ma siba gilana şonî kê wezîrî. Xwazgunî. Ey enî pêro rayîrî ser nanê pê konî gilana şonî kê wezîrî. Padîşa vano veynda keynek wa bêro. Keynek yena. Vano keynê, vano enî guran hela vaj, mesela jê çi ya? E tamam da ma pê hesey keynê Zazaya aqilî. Cîrî, qral şînî bidî. Ama ma enî guran nêzanî, enî gurê çî? Vana padîşayêm, vana ha, vana Allah emro derg bido to, vana ti çand serre yî? Vana ez 65 serre ya. Pekî vana ez çand serre ya? Vana ti 14 serre ya. Ez 14 serre ya vana. Pekî vana padîşayêm, vana ti hêç duşmîş nêbenî? Hêç aqilê xo duşmîş nêbenî, ti xo ver nêkonî? 65 û 14 senî wa pê rê zewcênî? Şima Allah ra nêtersenî, şima padîşay, axay, lotî, qralî, dedê, şêxî, egmen, şima ahamî pêro di hebî cenîyan kenî, hîrê hebî cenîyan kenî, şima ma ana keynakan belkî de resî. Hêç şima xo ver nêkonî. Ey padîşah dişmîş beno, erq tira vano çir çir yeno. Ey vano tamam, vano mana jî mi rî vaj. Vano ez mana jî to rî vana. Vano yew carmêd hetanê 40 o vano ez belkî heway şêrî ya. Qewet mi do pêro heway mi beno. Vano wexto heta 40, vano 40 ra pey dekewt 50, vano beno heway lûy, qewetê jê kemî beno ya. Hinî kerd çî tira nîno, şono cenîya xo vero xo weş keno, oynan keno, îşê cenî keno, vano wa cenî mi qayîl bo. Vano wexto şima kewtî 60, şima yextiyar benî, benî heway qertelî, benî heway ustora yextiyar. Vano wexto şima bî 70, vano di nanî şima fek de nêmanê, nigê şima çewt benî, mina manê şima çewt beno, şima çewt benî, şima benî heway deva. Vano wexto şima bî 80, aqil maqil beyn şima de nêmaneno. Şima benî şîzofren, şima gêrenî, şima gerek yew şima bewnîyo. Vano wexto şima bendî kewtî 90 ya. Şima kewtî 90. Vano ne aqil maneno, ne hiş maneno, ancax yew merdimo fikir bido to bi romanî, to ancax berî berî. Vano ti hêç dişmîş nêbenî. Ma carê yewnanî benî. Ey padîşah dişmîşê qalanê ja beno, beno, erq vano goz, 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 goz tira yeno. Vano keynam, vano mi efo bik. Vano e to cenîtê rê ney, vano eger ti vaja se, ti zaf aqil a, ti layiqê saray a, vano ez to lacê xwu rê wazena. Ah, vano padîşahim, eger ti mi lacê xwu rê biwazî se, vano ez ne qelen wazena, ne şartê mi estî, ne vatişê mi esto. Na bik. Şêrê ke bidê dawul û zirna ro, veyve ronê, ez lacê to rê zewcêna. Ey şonî, şonî ke, newe ra yenî keynek wazenî, xwendî yenî, lacê xwu rê wazeno, keynek vêk kenî, hewt rocî, hewt şew danî veyve ro, danî zurna û dawul û keynek vêk beno, beno lacê xwu rê. Şimdi verê nana waw. Şêxê ma, begê ma, mîrê ma, axayê ma, lotê ma, dedê ma, ahanê ma, qayîmê ma, pêro gênî, yew cenî gênî, cenîya bînê zî gênî, kura û feqîr û cenîya rind bibo gênî. Însaf çin o çimkî. Allay ra nêtersenî. A keynek gênî, panc serrna pey mirena, a keynek orte di manena. Çimkî xewfê Allay jîn çin o. Hela hela şêxî. Semedê ay way, ma goş enî Ekmen Gucana nêkuenî, ma bi aqilê xwu nê, ma hewsarê xwu nêdan yewî dest, ma aqilê xwu nêdekên cêba yewî, bi qerarê xwu ma danî. Ma dengî dengî ne, vayn dawul dengî dengî. Ewta de ma estanika xwu qedênenî, ez gilana vana kî, ez ewta veynda Zazayan dana, her kes û şerefê xwu. Ziwanê ma qedêno. Ziwanê dayê qedêno bo. Eger ma Zazakî qalî nêkî, ziwanê dayê qedêno. Ez ewta gina vana, hadê xatir bê şima, gelê Zazayan, weş bê, manê weşê bê, Allah şima hemîne ra razî bo. Hadê xatir bê şima. Hocam, hikayemiz bitti. Çok çok teşekkürler, yüreğine sağlık. Güzel türkü, şeyler, güzel hikayeler anlatıyorsun. Haftaya gene başka bir hikayede buluşmak dileğiyle diyelim. Valla ben hikayelerim bitmiyor. Sen devam ettikçe ben anlatırım. Haftada sana anlatırım ben. Hikayeler hiçbir tane de birbirine benzemiyor. Tabii şimdi bizden başka yayın yapanlar sizin bu kadar güzel hikayelerinizi ne bilirler ne de anlatıyorlar. Bunun için biz yayınımızı sürdürüyoruz. Bu konuda kimsenin kuşkusu olmasın. Zazaların ilk yayını bizim yayınımızdır. Yani bu sanalda herkesten önce biz yayın açtık. O günün koşulları tabii bugünkü kadar biraz güzel değildi. Facebook'larda ses gelmiyordu. Yok, resimler iyi çıkmıyordu ama şimdi yayınımız güzel bir yayındır. Siyaset yapıyoruz burada, politika yapıyoruz, kültürel çalışmalar sürdürüyoruz, örf, adet, geleneklerimizi anlatıyoruz. Bu konuda çok türkü söyleyen, güzel Zazaca bilen arkadaşları da şimdiye kadar getirdik. Çeşitli tartışmalar sürdürüyoruz. Sizinle birlikte programımız daha da güzelleşiyor. Ben size saygılar, sevgiler diliyorum. Bir başka programda gene bulunmak dileğiyle. Sağ olun, var olun. Hadi, iyi akşamlar. Zaza halkına ve dünya halklarına rehber olmaya devam ediyor. Siz saygıdeğer dinleyiciler, yanlış duymadınız. Asırlardır karanlıklarda olan Zaza halkını aydınlığa kavuşturan bir kitap. Birçok dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılmış Zaza halkının en mükemmel tarihi. Ey Zazalar! Tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın. Zaza halkına Ez nuştoxê şardê Zazayan Koyo Berz a. Sûka Sêwregi dewda Mextelî ra ya. Zazayan. Diyarbekir di, Sêwregi di, Dêrsim di, Çolig di, Çermûgi di, Xarpêt di, Erzîngan di, Aldûş di, Varto di, Palo di, Hinis di, Sêwas di, Qoçgîrî di, Hanî di, Lîce di, Tekman di, Zara di, heme, heme cadê Anatolî di ez a, ez esta, Zaza ya, şarê do xoser a, qadîmê na cografya, kihanê Mezopotamya ya. Her tim raştey vînena, raştey nuşnena, raştey ana ziwan û rafînena çiman ver. Semedê peyhesnayenda şaran û dinyay, nay ûna bizanê, Zazayê, Zazay girêdayî şarê nîyê, şarê do xoser ê, qadîmê nê dinyayê. War û weşey di bimanê. Merhaba sayın Zazalar. Ben Ayhan Varan. Dil bilimci ve Zaza siyasetçisiyim. Buradan tüm dünyadaki Zazacayı yok sayan ve yıllarca etimolojisi, fonolojisi ve gramatiği farklı olan Zazacayı İrani diller grubunda sıralayan tüm batılı oryantalistlere sesleniyorum. Artık yeter. Bu hatalarınızı düzeltiniz. Zazaca müstakil bir dildir. Sizin bugün yaptığınız bu hatalardan dolayı Zaza halkı kimlik mücadelesi vermek zorunda kalıyor ve siyaset arenasında bir Zaza kimliği yok sayılıyor. Artık buradan tüm dünyaya sesleniyorum. Bu hatalarınızı düzeltin ve Zazaların kimliğini ve dilini müstakil olarak ilan edin. Artık yeter. Heydi bes. Merhaba sayın Zazalar.